Кюнюгюз ашхы болсун, багъалы эгечлерим, къарнашларым. Бюгюн мен гитчелигими юсюнден, къайда туугъанымы хапарыны юсюнден айтыргъа излейме. Мен Эдиланы Хаджисламны къызы Маринама. Элтаркъач элде Къазахстандан келгенден сора Элтаркъач элде джашагъанбыз. Атам, анам да анда джашагъанла. Эртдеден да, кёчюб кетгенлеринде да Элтаркъачдан кетгенле. Ызыбызгъа къайтыб келгеникде биз гитче эдик, джети джан болуб ёсгенбиз. Атабыз къазауатдан сора джаралы болуб, 57-чи джыл ауушхан эди. Аны бла анам джигит тиширыу болуб, бизни бла кёб кюрешиб ёсдюргенди. Биз школда окъуй эдик, аман иги окъуй эсек да, аман окъугъанла деб да киши айтмагъанды, аман халилери бар деб да бизге киши айтмагъан эди. Алай бла ёсген эдик, школда окъугъан эдик. Но атам ауушхандан сора бизге да ол къыйыныракъ тийген болур эди. Алай а атабыз джокъду деб, джунчуб, кишиге былай деб бармагъанбыз. Джашагъанбыз, ишлегенбиз. Кимибиз окъугъан эди, кимибиз высшее образование алалмагъанды. Бу айтхан сёзлеримде тюзетейим. Мени уллу къарнашым Грузияда окъуб, высшее образование алгъан эди. Ол стройкада ёмюрю Карачаевскийде джашаб, болгъан этаж юйлени айтыргъа ол ишлетиб кюрешгенди. Бек ишлеген къарнашым. Бусагъатда да сауду, Аллахха шукур. 85 джыл болады уже. Ну, анам джигит тиширыу эди да, кёб кюрешген эди. Бизни да ишлерге юретиб, къалгъан къарнашларым да, барыны да кёбюсю, тёрт къарнашым болгъанды да, бир къарнашым ауушханды. Къалгъанлары саудула, шукур Аллахха. Ала да окъуулары, бири инженер болгъанды, бири шофёрланы тамадасы болуб ёмюрюнде Элтаркъачда ишлегенди. Аны танымагъан киши да джокъ, Руслан деб. Анамы тукъуму Тулпарладан болгъанды. Бек джигит тиширыу эди. Тулпарланы Нанны къызы Минат. Ол да ауушханды, Аллах джандетли этсин. Аллах кишини да анасыз, атасыз этмесин. Бир къарнашым, аты Махсут, ёмюрю совхозда ишлеб, кесини атын айтдырыб алай кетген эди. Бир да ишлеген къарнашым эди. Барыбызгъа да. Эсен бла, Эсен къарнашым бла уллу къарнашым Карачаевскийде къурулуш ишлеб тургъанла, бирге ишлегенле ала да. Бир эгечим, эм гитче эгечибиз къызлада, юч къыз болгъанбыз да. Уллу эгечим ауушханды, Шерифат деб. Ну, мен аллай эгеч, хар ким да эгечими бек сюе болурла, ну, аллай эгеч джокъду деб сагъышым алайды. Аллай бир иги эди бизге, барыбызгъа да. Кесимдей билмеген бир эгечим бар эди. Аллах джандетли этсин аны да. Хар бирибизге джанын бериб, кесин джукъгъа санамай алай къарай эди. Ол эм уллу къарнашымы гитчеси эди. Гитче эгечибиз да, Света, ол да медик болуб ишлейди. Ёмюрю ишлеб, адамлагъа джараб тургъанды. Мен эртде тышына чыгъып, уллу жарагъанма деп билмейме, но бу назмула бла кюрешеме. Школда бек сюе эдим окъургъа да, ана тилими да, орус тилни да бек сюе эдим. Бир аламат учительницабыз бар эди, Элтаркъачда окъутхан сагъатда, Надежда Фёдоровна деп. Учителинг иги болса, аны урокларын бек сюесе, анга хаман ушаргъа излеп тура эдим. Аллай бир сюе эдим орус тилни да, къарачай тилни да. Аны бла гитче заманыбыздан айтайым, бириклешип алай жашагъанбыз. Сабийле бир-бирибизни сюе эдик, къарнаш-эгечдей биле эдик. Бирибиз ауруса, барыбыз да жаныбызны берирча болуп алай ёсгенбиз. Къайдан айтайым, гитче заманымы хар бирибизни да ол ата-ана ёсген, ата бла, ана бла ёсген жерибиз татлы болады. Хаман эсиме тюшгенлей турады Элтаркъач. Элтаркъач десем, ол меннге бир да бир багъалы затны, бир багъалы затны юсюнден айтханча алай болама. Нек десегиз, мени анам да, атам да Элтаркъачда жашагъанла. Мен да аны ючюннге Элтаркъачны бек сюеме. Элтаркъачны бек сюйгеним ючюннге анга назму жазгъан эм. Бусагъатда жазмагъанма, эртдерек жазгъанма. Ну, аны юсюнден сизге да бир окъуюм. Назмуму аты «Жулдузча жарыйса» деп атагъанма. Ата-ананы жылыуун сен сакълайса ёмюрлеге, халкъыбызны тин байлыгъын саугъалайса тёлюлеге. Чолпан жулдузча жарыйса, жолум болса да тар айланч, жокъду сенича багъалым, багъалы элим, Элтаркъач. Барды сени уллу къачынг, унутмай жашайбыз аны, тау хауангда чыныкъгъанны айырып ариуду къаны. Элге берекет келтире урунады жашынг-къызынг, кёлюнгю мийик этеди хар бирини къойгъан ызы. Туугъан жерими къойнунда ийнакълап жылытады кюн, хар элиси суратлайды анамы ариу тюрсюню. Не таурек этмеди? Эртденги нёгерим, сагъыш, жукъу. Урады жюрек тюнгю сагъыш бла тилекни. Энди кесими энчи юйдегими юсюнден да бир-эки хапар айтайым. Мен Айбазлагъа келин болгъанлы талай жыл болду. Уллу жашны кёп къыйыны киргенди. Юч жаш болуп асырагъанбыз. Аталары бла мен да кюрешгенбиз. Кёп къыйыны киргенди, аталарыны халисине келиширге излеп, ол да воспитаниясын берирге излеп кюрешгенбиз. Аз айт, кёп айт, аламатла дерча аллай махтаныр жерим жокъду. Ну, болмагъанды. Урлагъанлары, тырнагъанлары, кеслери къыйынлары бла ишлеп, кюрешип жашайдыла. Окъугъан да этгенле. Алдай билмейле, аракъылары жокъ, тютюнлери жокъ. Къайдам, андан сора не айтайым, махтар немем жокъ да алай а. Мени юй башымы анасы айтханлай, Сени да бир насыбынг сабийлерингди деп, алай бир айтхан эди. Андан сора не айтайым? Бош заманым болса, хаман назмула джазаргъа излеп тура эдим, талпып. Алагъа да къарап, аурусала, къалайлары ауруса, алайым ауруп, кюрешип тургъанма. Не айтайым, мен джашауумда къарт ананы джашаууча болгъанды. Энди эртденбла эрте уянсам, къаллай къыйын ишим болса да, не ауругъаным болса да, биринчи назму къураргъа кюрешип тургъанма. Аллахдан тилек тилегенден сора, юйдегиме, юйюме, къралыма, джериме. Ма бу да бир назмум эди. Мен сизге аны окъуюм. «Тынгысыз джюрек» деп. Не талпытады джюрекни хаман назмула джазаргъа, тизгинлеге ышандырып, джарсыу хызенин къазаргъа? Урады джюрек тынгысыз, алгъыш бла тилекни джалгъай, ышыра отун тохтаусуз, тангым бла кечеми байлай. Тыкъсыгъаны сурушады, къолума къалам алсам, джаным солуулукъ табады, ич дуниямы суратласам. Бу назмуну 13-чю джыл джазгъанма. Дагъыда къоша-къоша барып алагъа талай назмум барды. Китапчыкъ этип чыгъарайым деп олду муратым. Аллах айтса, чыгъарырыкъ болурма. Былайда бир назмуму да бир халатчыгъын тапханма да, аны тюзетгенме. Аны да бир окъуюм сизге, «Къарачайым» деген назмуму. Къарачайым — муратланы эшими, табигъатны алтын эшиги, Аллах берген сыйлы мюйюшюм, Къарачайым — насып юлюшюм. Къарачайым — джигерликни юлгюсю, хар заманны таза кюзгюсю. Сыналгъанды ёхтем джюрегинг, саналгъанды хар игилигинг. Кавказымы джарыкъ джилтини, Къарачайым — джанымы тини, такъыр джюрегими джылытаса, таурухха бёлеп джырлатаса. Сенсиз насып саналмайды насыпха, сен буюрулгъанса сууапха, учунама, балхамса джаныма, хауанг къуюлгъанлы къаныма. Шохлукъгъа ёмюрлюк кёпюрюм, адеп-намысны берне кюбюрюм. Джаша, джашна, хурметли джандетим, Къарча атлы эрттеги миллетим. Анда тартипге бара турабыз, анда былай бир неме, тартиплеге ары-бери чачырап кетер. Бир зат деп. Сен юйге келемисе, энди аны хапарын артдан айтырбыз. Багъалы джамагъат, бюгюн джазны биринчи кюнюдю. Джаз келгенди. Я Аллах, бу джазны биринчи кюню бла бизни халкъыбызгъа, джуртубузгъа Аллах бир иги игиликле ийсин. Барыбыз да Аллахдан тилекчибиз. Я Аллах, сен болуш деп, ол тилеклени тилеп турабыз да, Аллах бизни бу къазауат да бошалып, сау-эсен балала да юйге джыйылып, къууанч этип джашарча Аллах бир буюрсун бизге барыбызгъа да. Аллах болушсун.